Haˍ lo, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ puiˉ jaˇ pa taw ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi htaꞈ piˇ laˇ peuˬ ve awˬ pon, awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ 23 hk'awꞈ July ha pa 23 nyi, shinˉ nyi, mvuhˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve yoˬ. Teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 14 te leh 16 hk'a gaˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ veuˬ. Paw hkuˇ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ loꞈ e peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'a tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai a veuˬ. Neˇ daꞈ tuˬ awˬ chawˇ te-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve jawˇmawˇ lonˉ geh lo haiˬ jaˇ ve shaˍ g'aꞈ hpuiˇ 10 hkeh hu taˍ ve yoˬ. Hpuiˇ chi teˇ hpaˍ chi haiˬ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ ve awˬ shaˍ maˇ g'a caˇ k'o, chaw yaˇ kaꞈ geuꞈ caˇ lawꞈ lawꞈ haiˬ jaˇ ve hpuiˇ lonˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ, yawˇ nyi ma maˇ cawˇ leh yawˇ beuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, a maꞈ lonˉ a htaꞈ taˍ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, hpuiˇ awˍ te ve hpuiˇ geh lo hpehˇ ce piˇ-a leh hpuiˇ aꞈ cheꞈ caˇ tcuh ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ yawˇ geh lo co zuhˬ ha zuhˬ, co zuhˬ jaˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ g'aˇ chi yawˇ htaꞈ beuꞈ tuˬ te piˇ lawˬ ve pa taw, a maꞈ lonˉ chi htaꞈ hpuiˇ cheꞈ caˇ tcuh tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, a maꞈ lonˉ chi jawˇmawˇ geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hpuiˇ maˇ cheꞈ caˇ sheˍ htaˇ ngaˬ 10 nyi awˬ yanˇ ciˉ piˇ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ piˇ-a ve yoˬ le, beuꞈ ve pa taw piˇ-a ve yoˬ. Jawˇmawˇ lonˉ a hkaw-anˬ piˇ-a pa taw, a maꞈ lonˉ chi kaꞈ teˇ pawˆ jawˇmawˇ lonˉ hawˉ yehˬ hk'aw k'awꞈ tawˆ la leh, uˉ hpuiˇ hu paˍ geh lo k'ai ve yoˬ. Awˬ bon te leh ngaˬ htaꞈ nawˬ ve hpuiˇ haꞈ shaˉ tuˬ ve, caˍ piˇ taw piˇ tuˬ ve, nyi piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ 10 nyi piˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, hpuiˇ haꞈ shaˉ paˍ kaꞈ, a maꞈ lonˉ chi ve htaꞈ piˇ-a ve, a hkaw-anˬ piˇ-a ve chi pa taw, a maꞈ lonˉ chi lehˬ yawˇ aˉ hk'aw maˇ k'oꞈ-e-oˬ. Oˇ hpuiˇ hu kuiˬ lo ceh chi lehˬ, teˇ nyi le hpuiˇ awˬ caˍ piˇ ve, iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve, teˇ hpaˍ chi hk'e te ve yoˬ. 10 nyi biˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi kuˬ ve, a maꞈ lonˉ htaꞈ kuˬ leh hpuiˇ awˬ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpuiˇ sheh laˬ ve yoˬ. Haw hk'a lehˬ cawˇ ko taˍ ve hk'aw hpuiˇ, haiˬ jaˇ ve hpuiˇ 10 hkeh hpehˇ keu taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma g'a caˇ tuˬ naˍ tehꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ nyi-a ve teˇ hkui, jawˇmawˇ k'oˆ piˇ ve hk'e le, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi a maꞈ lonˉ chi htaꞈ hpuiˇ teˇ hpaˍ chehˇ kuiˬ hkawˇ hk'aw lo baˬ keu piˇ-a ve yoˬ, chiˇ keu piˇ-a ve yoˬ. Hpuiˇ teˇ hpaˍ chi hpoˆ laˬ ve yoˬ. A maꞈ lonˉ chi awˬ pa awˬ gaˬ htaˇ nuˬ nyi nuˬ nyi leh shaw lehꞈ piˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ chi hk'aˬ hk'e te ve le. Teˇ pawˆ le le k'o, teˇ pawˆ teˇ cheꞈ caˇ peuˬ ve maˇ na, teˇ pawˆ htaꞈ ma te maˇ cheꞈ caˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ na nyi piˇ htaˇ, a maꞈ lonˉ chi jawˇmawˇ lo hpfuhˆ leh, Jawˇmawˇ, co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ lawn chi awˬ chi hk'e ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ beuꞈ leh ngaˬ nyi ma zuhˆ ve pa taw ngaˬ hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ awˬ hk'aw leh hpuiˇ cheꞈ caˇ ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, hpuiˇ hu paˍ geh lo 10 nyi chehˇ leh hpuiˇ aꞈ awˬ paˇ lo chehˇ leh iˉ kaˆ hehˉ piˇ ve, awˬ caˍ piˇ ve, awˬ chawˇ te piˇ ve pa taw, hpuiˇ chi ngaˬ htaꞈ meuˆ la ve pa taw yaꞈ nyi hpuiˇ ngaˬ htaꞈ maˇ cheꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ, Oˇ, cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ ve law nawˬ chi tehꞈ k'oˆ leh, a maꞈ lonˉ chi htaꞈ hpuiˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ hk'aw lo k'awꞈ ponˬ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve a poˍ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. A poˍ chi awˬ hk'aw lo hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve, chaw shaˍ caˇ ve hpuiˇ kaꞈ, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh caˍ piˇ taw piˇ leh awˬ ceˬ te piˇ iˉ kaˆ hehˉ piˇ k'o, meuˇ-a laˇ k'o, meuˇ-a ve chaw a lehˬ hpuiˇ teˇ ceuˬ hk'aˬ ma haiˬ kaꞈ maˇ cheꞈ k'oˆ ve chi, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ ve yoˬ le. Maˇ meuˇ-a ve chaw laˬ laˇ k'o, aˉ hk'aw ve hpuiˇ chi lawˬ ve cheꞈ ve htaꞈ te la htawˇ, meuˇ-a laˇ k'o lehˬ, a ciˉ kaꞈ maˇ cheꞈ le. Hpuiˇ teˇ ceuˬ lehˬ meuˇ-a laˇ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ cheꞈ-o ve chi, to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma henˇ yuˬ kuiˬ piˇ gaˇ le k'o, a poˍ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve chi, awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh shiˍ daꞈ ve meuˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ ma hteuˍ ve hk'aˬ ma haiˬ ve shaˆ hpehꞈ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ luˬ tuˬ te maˇ g'a k'oˆ ve. Chi ve pa taw aˬ htoꞈ ma chi a yeˇ uiˍ la le k'o, meuˆ daꞈ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ la ve law. Awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve meuˆ daꞈ jaˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui chi luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka nehˉ 14 te 16 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw hkuˇ lonˉ ngaˬ hui awˬ pon ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai veuˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ k'ai, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve, G'uiˬsha kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ kuiˬ awˬ taˇ k'ai, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ vuiˇ kuiˬ awˬ taˇ k'ai, G'uiˬsha paˇ g'aˇ hteꞈ neˆ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ nyi awˬ bon nyi shiˉ nyi hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai ve pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Teˇ shiˉ le bon yehˬ k'ai ve bon yehˬ taˆ pa taw, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ liꞈ hpu henˇ ve, shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ bon lawˬ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, chi hk'e ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh bon lawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Shu nehˆ maˇ lawˬ lawˬ-e chi ma ma chehˇ a mawˬ ve hawˬ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ cawˬ ve, ngaˬ hui teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ ve a, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo g'aˇ hteꞈ jiˆ k'ai leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkui paˇ lo awˬ yanˇ maw chaweh chehˇ ve, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ ve k'o ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo k'ai ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ loꞈ e ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui shiˍ ve, hk'aˬ hk'e k'o g'a shiˍ le. Yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a shiˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve yoˬ. K'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ kaˇ chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai le. Teˇ Saˍmuˍeˍlaˆ ka naˉ ve shehˆ ka nehˉ teˇ awˬ hk'aw lo, Eˇliˆ awˬ co-e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ shu, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ g'aˇ lehꞈ g'aˇ caˇ ve, g'aˇ hkanˍ ve, shu ceˬ g'a hpehꞈ ve, g'a kawˆ jehˇ ve, G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ, awˬ ha hk'aw lo kaꞈ maˇ maˍ laˇ. G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pon g'aˇ yiˍ kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ, dawˇ law kuiˬ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmuˍeˍlaˆ ehˉ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, dawˇ law kuiˬ k'awꞈ cawˬ la leh G'uiˬsha hkawˇ g'a k'awꞈ ka taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha paˇ neˇ lo k'ai ve k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve, G'uiˬsha ve nyi ma htaꞈ shiˍ tuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ meuˆ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui teˇ hkui k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'e le, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ ve k'o, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui lawˬ hkawˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ te ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ paˇ neˇ lo maˇ neˇ haˆ. Awˬ pa awˬ e hkawˇ maˇ na leh te yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ pa awˬ e geh k'oꞈ e tuˬ ve haˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ bon maˍ htaˇ teˇ pawˆ k'oˆ jaw naˍ maˇ shiˍ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve i jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ hk'awꞈ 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 hk'e ve awˬ yanˇ yoˬ naˉ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi mvuhˇ goˇ mvuhˇ goˇ a laˇ k'o, ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi geh ceh chehˇ ve venˇ bawˬ lo k'o, ngaˬ pfuhˍ ngaˬ pi awˬ ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ hpehꞈ leh shinˉ nyi gaˬ k'o, awˬ hk'aw leh htaꞈ ma te le k'o, bon lawˬ ve htaꞈ sheh k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ haiˬ paˍ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ chaw paˍ vaiˉ lo tiˉ chehˇ pa taw, hk'aw hk'aw lo gaˬ ve na shinˉ nyi gaˬ k'o, bon yehˬ k'ai ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, awˬ chawˇ paˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ, Oˇ, lawˬ k'aˉ k'aˉ ca guiˇ ceˇ mehˍ le, naˬ hkuiˉ k'ai ve ceˇ, naˬ awˬ g'uiˬ k'ai ceˇ, kaˇ laˇ hpu g'uiˬ teuˇ k'ai ve, oˇ kaˬ lo iˉ kaˆ ca liꞈ guiˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui chi oˇ ve hkawˇ na leh k'ai ve, k'ai ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ k'o aˉ hk'aw lo k'oꞈ e maˇ haˉ-oˬ. Te yaꞈ hkawˇ nawˇ ve pa taw, aˉ hk'aw k'oꞈ e maˇ haˉ-oˬ. G'a ca hpaw vaꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ, le ngaˬ piˍ chi vaˇ baˆ liꞈ ka leh, yehˬ jaˇ yehˬ ji le, aˉ cu peuˬ kuˉ peuˬ suh ngaˬ hui hpaw vaꞈ ve a mawˬ a ca g'aꞈ mawˬ leh jawꞈ hpehˇ laˇ ve naˉ. Jawꞈ hpehˇ laˇ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ e gaˬ ve yoˬ. Maˇ jawꞈ hpehˇ laˇ k'o, aˉ hk'aw k'oꞈ e maˇ gaˬ. Venˇbaˆ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ chaw, te yaꞈ ve chaw chi, mehˆ hpfuhˇ ca tawˆ maw maˇ haˆ. Yaꞈ hk'aˇ jawꞈ hpehˇ laˇ awˬ k'o, yaꞈ ve yoˬ k'oˆ piˇ awˬ k'o, oˇ ve chi awˬ ponˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha lawˬ hkawˉ piˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve tawˇ pa haˉ k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 18 ka naˉ 23 leh 34 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ yawˇ ve mawˇ jeˬ caˇ laˇ htaꞈ nyi htaˇ, jeˬ teˇ ha laˬ g'aˇ, teˇ ha laˬ cha ve chaw teˇ g'aˇ mawˬ leh htaꞈ pa taw maˇ shaiˍ laˇ ve le k'oˆ ve, ngaˬ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. A ciˉ awˬ yanˇ a ciˉ piˇ laˇ sheˍ k'oˆ leh lawˬ hkawˉ jaˇ ve pa taw, jeˬ maˇ shaiˍ laˇ k'o yaꞈ piˇ loˬ k'oˆ leh ponˬ piˇ a ve k'o, teˇ ha laˬ cha ve chaw awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ chi k'awꞈ tawˆ e leh awˬ baˬ lo k'awꞈ gaˬ htaˇ, yawˇ geh jeˬ teˇ ha cha ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ mawˬ leh, yawˇ ve jeˬ hk'awꞈ k'oˆ ve, a ciˉ yeunˇ hkanˍ laˇ sheˍ, hk'a peu-eˬ shaiˍ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na. Uˉ peuˬ paˍ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ leh htawnˍ hk'aw lo hpeh keu piˇ ve, oˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hteˇ jawˇmawˇ geh ca k'awꞈ hto la ve, nawˬ jeˬ ponˬ piˇ a ve chaw teˇ g'aˇ chi hk'e te ve yaˇ k'oˆ htaˇ, jawˇmawˇ k'awꞈ kuˬ na nyi ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ ve nawˬ kaꞈ shu htaꞈ ponˬ piˇ cawˇ ve, chi pa taw nawˬ shu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ pa taw nawˬ ngaˬ ve jeˬ maˇ shaˍ laˇ ve ceh ceh nawˬ kaꞈ htawnˍ hk'aw lo chehˇ k'oˆ leh te k'oˆ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ te maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ ma yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ uiˍ jaˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hui hui ngaˬ hui maˇ cawˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ ca hoˆ beh maˇ g'a. G'uiˬsha k'oˆ chaw ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ ma uiˍ kaꞈ hpehˇ laˇ g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai htaˇ G'uiˬsha geh venˇbaˆ lawˬ hpehˇ k'o lawˬ hkawˉ k'o, G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ bon g'a ve. Chi pa taw G'uiˬsha ve bon hk'aw jaw lo k'ai tuˬ taˇ bawˬ k'oˆ ve, nawˬ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ uiˍ ve maˇ k'oˆ, i ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve, G'uiˬsha hpehˇ laˇ g'a ve, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve pa taw, bon yehˬ lo k'ai leh G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ leh G'uiˬsha venˇbaˆ lawˬ hpehˇ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ g'a piˇ daꞈ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ k'awꞈ lawˬ hpehꞈ sheˍ le. G'uiˬsha meuˆ daꞈ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha lawˬ hkawˉ leh G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh cawˬ ve awˬ bon kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha k'awꞈ piˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma loˍ le, aˬ htoꞈ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le. Lawꞈ loˍ lawꞈ k'o g'a tuˬ yoˬ, caˇ loˍ caˇ k'o mawˬ tuˬ yoˬ, miˉ htaꞈ htawˆ loˍ htawˆ k'o hpaw laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chi beuꞈ hk'a gaˬ nawˬ hui teꞈ chiˉ maˇ lawˬ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve, lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui lawˬ ve chi G'uiˬsha a loˍ cawˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ ve pa taw, teˇ hkui law sheˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui lawˬ ve chi ngaˬ hui a loˍ ceh hpehꞈ ve pa taw, nawˬ lawˬ ve chi ngaˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ maˇ heˆ, nawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve pa taw maˇ piˇ laˇ k'oˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi pa taw leh G'uiˬsha geh lo k'ai k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ ve a hkaw-anˬ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hkui teˇ hkui jiˆ k'ai ve pa taw, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ leh G'uiˬsha htaꞈ leuˉ leh k'awꞈ shiˍ daꞈ k'awꞈ meuˆ daꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ hk'e le hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui meuˆ daꞈ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ, Moˉseˍ ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha leh Moˉseˍ lehˬ mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. K'o, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo maˇ g'a loꞈ e leh G'uiˬsha yawˇ htaꞈ maw piˇ ve mehˆ shiˍ hk'aw ceh g'a mawˬ-a ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, Moˉseˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a sha sha ve maˇ heˆ. Teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ shoꞈ shaꞈ ve, teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o teˇ ceuˬ peuˬ taˆ ve, teˇ ceuˬ te k'o teˇ ceuˬ htaweh ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ kuiˬ chaw G'uiˬsha tiˉ hpehꞈ ve. G'uiˬsha geh ceh tiˉ g'a k'ai ve, G'uiˬsha geh ceh tiˉ bon g'a ca lawˬ ve pa taw, G'uiˬsha leh yawˇ nehˬ awˬ kaˍ k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ la le. Awˬ chawˇ hk'a shuˍ hpehꞈ la ve, G'uiˬsha hk'a k'oˆ-a ve hk'a peu-eˬ yawˇ te ve, yawˇ k'oˆ-a ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha na htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo 40 nyi 40 haˉ Moˉseˍ taˆ-e leh awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ ca yuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ hawˉ lo chehˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw shi nuˇ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ leh, Haˆ yaꞈ-e loˬ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ htaꞈ hpfuhˆ chehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh Moˉseˍ yaꞈ-e ve, awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ taˍ ve haˉ pui baˆ htaꞈ baˬ hkoˇ leh deˇ piˇ ve, G'uiˬsha kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ pa taw, htoꞈ ma k'oˆ le, chaw chi teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ te luˬ-a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ htoꞈ ma k'oˆ le, G'uiˬsha k'oˆ piˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Moˉseˍ G'uiˬsha naꞈ uˉ te ve le. G'uiˬsha nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ venˇbaˆ taˍ tuˬ ve, yawˇ hui ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha lehˬ, yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'awˬ shiˍ tawˆ la leh, heh puiˉ hk'aw lo hk'a peu-eˬ te luˬ puiˉ ve tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ nawˬ ve sheˍ liꞈ kaꞈ maˇ cawˬ, nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Ha k'aˉ la ve baˆ hpehˇ la, nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ chi G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ ve, Dawˇ-a nyi le, G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ g'a lawˬ lawˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve k'oˆ ve chaw, aˬ htoꞈ ma ve teˇ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha geh k'ai ve, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha yaw laˇ ve hk'e le yawˇ te ve, awˬ pawˆ maˇ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha yawˇ nehˬ k'oˆ ve chaw awˬ chawˇ hk'e le hpehꞈ leh, meuˇ daꞈ jaˇ ve pa taw G'uiˬsha hkawˇ Moˉseˍ na ve hk'e Moˉseˍ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha na ve, Moˉseˍ k'oˆ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ na piˇ ve teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo loꞈ-e tcuh laˇ k'oˆ ve, teˇ maˬ teˇ G'uiˬsha maˇ na piˇ a htoꞈ ma, nawˬ ngaˬ ponˬ leuˉ, ngaˬ hkawˇ nawˬ ponˬ leuˉ ve, ngaˬ nawˬ hk'a biˇ maˇ yonˍ ve, ngaˬ nawˬ hk'a biˇ maˇ g'aˇ va ve, chi pa taw nawˬ loꞈ-e tcuh maˇ hpehꞈ tehꞈ, oˇ ve teˇ maˬ peuˬ k'o Moˉseˍ hk'a k'oˆ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha paˇ neˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai ve pa taw meuˇ daꞈ jaˇ ve. Chi pa taw bon lawˬ caˍ jaˇ ve chaw, bon lawˬ jaˇ ve chaw, bon yehˬ taˆ caˍ jaˇ ve chaw, G'uiˬsha paˇ neˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ bon maˍ ve maˇ k'oˆ, tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, kanˉ te ve maˇ k'oˆ, a shaꞈ teꞈ maˇ k'oˆ, uiˍ la ve k'oˆ chi ve htaꞈ maˍ laˇ ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha paˇ lo neˇ ve, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te ve chi pa taw, ngaˬ hui k'oˆ ve kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ leh te pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la ve chi ve a. G'uiˬsha paˇ neˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ meuˇ daꞈ leh awˬ chawˇ hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la ve hk'e, ngaˬ hui k'oˆ ve hk'e le kaꞈ G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hk'a hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ lo ngaˬ hui a maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ cawˬ taˍ ve maˇ heˆ. Awˬ bon uiˍ ve ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chehˇ taˍ ve k'aw jaw g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ, hkeuꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon yehˬ lo k'ai yoˬ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui ha lehˬ jaˇ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ ve. Buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh g'a chehˇ ve kehˉ, G'uiˬsha ve bon yehˬ ve taˍ meuˍ hpehꞈ lo g'a chehˇ ve kaꞈ ngaˬ nyi ma sha jaˇ k'oˆ ve. Chi pa taw bon yehˬ k'ai tuˬ, bon lawˬ tuˬ, bon G'uiˬsha ve chaw geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma teꞈ teꞈ nawˇ nawˇ cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ vuiˇ jaˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ leh, maˇ shiˍ maˇ meuˇ daꞈ ve chaw hk'e le hpehꞈ leh kawˆ jaˇ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha awˬ paˇ lo neˇ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve, ngaˬ hui loˍ ve kaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ ngaˬ hui hk'aw biˇ la ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve lehˬ chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuh jaˇ ve awˬ hk'ehꞈ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, chi ve awˬ hk'ehꞈ hk'aw lo ngaˬ hui gaˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha paˇ lo k'ai tuˬ ve taˇ bawˬ. Maˇ hkawˇ cawˬ ve miˇ g'uˇ dawˇ chehˇ gaˆ maˍ tehꞈ, suhˆ tcuh naˉ nawˬ k'oˆ cehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ tcuh nyiˇ ve, oˇ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui heh kuˉ cawˬ ve yaꞈ hk'aˇ aˬ miˍ tuˉ tuˉ a leh oˇ a shuˍ teˇ ceuˬ k'o liꞈ htiˆ htiˆ a ve aˉ hkeh hpeh ve k'o, oˇ ve nyiˉ piˇ a k'o, awˬ tcuhˇ nehˆ nuˇ a htaˇ, aˬ miˍ chiˆ leh nyiˉ piˇ a k'o awˬ tcuhˇ oˇ ve chaw nehˉ tiꞈ k'o ca hpaˆ maˇ g'a ve. Maˇ hkawˇ k'o chehˇ peˆ ve chehˇ peˆ ve k'oˆ ve naˉ, oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Awˬ tcuhˇ suhˆ tcuhˇ k'oˆ ve chaw, aˬ miˍ aꞈ vuiˇ k'o heh ve yoˬ. Ngaˇ chu hk'awˇ k'oˆ ve kaꞈ, pehˇ hawˍ hk'awˇ k'oˆ ve kaꞈ, aˬ miˍ aꞈ vuiˇ k'o heh ve yoˬ. Aˬ miˍ paˇ neˇ k'o neˇ, aˬ miˍ paˇ shaˍ neˇ k'o shaˍ nuˇ la ve yoˬ. Chaw yaˇ ve nyi ma kaꞈ G'uiˬsha aꞈ vuiˇ k'o nyi ma uiˍ nyi ma meuˍ ve, nyi ma mvuh ve, ngaˬ shiˍ ve, ngaˬ puiˉ ve, ngaˬ cheuˬ ve, ngaˬ cawˬ ve, ngaˬ te g'a ve, ngaˬ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha paˇ lo g'aˬ neˇ k'o g'aˬ nyi ma nehˬ lehˬ cawˬ la ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ la ve pa taw, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo maˇ maˇ k'ai leh G'uiˬsha htaꞈ meuˇ daꞈ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ leh uˉ peunˍ haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a kaꞈ nawˬ zuhꞈ muiˉ maˇ juˬ maˇ k'a leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ zuhꞈ muiˉ k'a taˍ htaˇ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, haiˬ ve meuˬ ve awˬ ceˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ nyi suhˉ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo jiˆ laˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a bawˬ tuˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ neˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ k'o ngaˬ hui ve nyi ma htawˇ nuˇ nehˬ la leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ shiˍ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ peuˬ ve hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ G'uiˬsha ve hkui paˇ lo jiˆ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ bawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuh hti la ve awˬ yanˇ bon lawˬ ve chaw cawˬ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ Liꞈ hpu henˇ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, mvuhˇ lawꞈ k'aw chaw moˍ co cuˇ bon lawˬ ve, yaˇ nehˬ shiˍ iˉ moˍ bon lawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a bon lawˬ ve, mvuhˇ haw hk'aw lo online hk'aw lo Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ daꞈ leh bon lawˬ ve htaꞈ taˍ leh teˇ nyi ma G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve laiˉ pawˆ cawˬ tuˬ yoˬ. Bon yehˬ hk'aw lo g'a laˬ ve cawˬ tuˬ yoˬ. Online hk'aw lo teˇ geh nyi ma teˇ shiˉ taˍ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi ma htaꞈ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha paˇ lo jiˆ laˬ ve teˇ pawˆ le G'uiˬsha venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh ga piˇ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. G'a kaˇ ve bon hkawˇ htaꞈ na yuˬ g'a pehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htawˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ laˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ neˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw kaꞈ k'awꞈ na-e la ve, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw kaꞈ dawˇ sha la ve, meuꞈ ve kaˇ ve chaw kaꞈ bvuhˆ la ve, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve chaw kaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh mehˇ cawˇ paˍ mehˇ cawˇ ma g'a hpehꞈ ve, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawehˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Nyi ma dawˇ sha tcuh laˇ-oˬ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon piˇ laˇ leh, G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le ve bon lawˬ hkawˇ chiˇ mvuh hkawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le tanˇ ve luˬ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon ceh tiˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nyi ma luˬ leh, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ g'a nuˇ jaˇ. G'aˇ va kuiˬ nyi ma yuˬ tiˉ kuiˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo caˇ maˇ mawˬ. Awˬ chawˇ awˬ paˇ hui pa taˇ leh, hpu shi mawˇ jeˇ htawˇ shawˍ pawˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htawˇ suh taˍ ve hk'e yoˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ paw laꞈ kaˉ awˬ hk'aw, a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pa lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ te laˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ yonˍ ve maˇ biˇ lawꞈ htawˇ, nawˬ ngaˬ geh chehˇ k'o ngaˬ biˇ lawꞈ-oˬ. Chaw yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ pa taw, venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ jaˇ ve htawˇ, venˇbaˆ yaˇ paw laꞈ kaˉ awˬ hk'aw, a shaꞈ taˇ leh hkanˍ suh ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Ngaˬ ponˬ daꞈ jaˇ ve awˬ chawˇ Yeˍsuˆ yoˬ. Nyi ma luˬ htaˇ, dawˇ haˍ chehˇ htaˇ, ngaˬ awˬ pa lo chehˇ taˍ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ chawˇ